Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan bahaya syirik. Kitab Bahaya Syirik, atau topik yang lebih sesuai, yaitu beberapa perkara syirik dalam masyarakat, bahagian yang kedua. Pada hari Ahad yang lalu, kita telah bahas beberapa perkara syirik yang berlaku dalam masyarakat. Pertama sekali, sihir. Yang kedua, tamimah atau tangkal azimat. Dan yang ketiga yang telah kita bahas yaitu perbomohan, bomo atau pendukunan, dukun-dukun. Sungguh banyak dari kalangan umat Islam, terutama umat Islam Nusantara, yang terlibat dengan dukun, bomo, tangkal azimat. Kita tidak katakan semua, tapi masih banyak yang terlibat dengan perkara-perkara tersebut. Dan mereka terlibat dengan perkara-perkara tersebut karena terus terang saja pembelajaran Islam di Nusantara dia bermula dengan fiqh atau syariah, salat, puasa, zakat, haji, tapi tidak bermula dengan akidah. Dan akidah yang paling utama adalah mentauhidkan Allah. Lawan mentauhidkan Allah adalah syirik. Sihir, tangkal, percaya dengan ramalan bomo atau dukun. Semuanya itu adalah perbuatan-perbuatan syirik yang apabila tidak dihindarkan, dia boleh mengakibatkan amal saleh yang kita lakukan ditolak dan tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Perkara ini kita selalu sebut dan ulang-ulang. Namun demikian, kita yang bercakap tentang syirik ini selalu saja dikatakan syirik, tak ada kerja lain. Yang dia cakap syirik. Padahal bahaya syirik sangat besar. Selain amal tidak diterima oleh Allah sesuai dengan firman Allah,
A'udzubillahi minasyaitonir rajim. La in asyrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna minal khasirin. Bila kamu terlibat dengan syirik, maka hancur musnahlah segala amalanmu, dan di akhirat kamu termasuk ke dalam golongan orang-orang yang rugi. Mengapa rugi? Karena salat, puasa, zakat, haji, umrah berkali-kali ditolak oleh Allah, tidak ada value. Ayat lain menyebut tempat orang-orang yang syirik adalah neraka. Atau dengan kata lain, Allah haramkan orang yang terlibat dengan syirik. Allah haramkan daripada masuk syurga. Ini belum lagi kita bercakap tentang ayat 48 An-Nisa. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Allah tidak akan ampun dosa syirik, dan Allah akan ampun dosa selain itu bagi orang-orang yang Dia kehendaki. Okey. Setelah minggu lalu, Ahad yang lalu, kita bahas tentang sihir, tangkal azimat, dan yang ketiga perbomohan. Maka pada hari ini kita akan tambah lagi beberapa perkara syirik yang berlaku dalam masyarakat. Apa dia yang keempat, Pak Ustaz? Tatayur. Tatayur atau tiara. Kita baca sedikit. Coba lihat muka surat 69 dari buku Bahaya Syirik. Halaman 69. Tatayur atau tiara. Tatayur atau tiara berasal dari perkataan tatayru. Tairun maknanya burung. Apa kaitannya, Pak Ustaz, antara tatayur tiara dengan tairun burung? Kisahnya seperti ini. Di zaman jahiliyah, orang-orang Arab jahiliyah apabila ingin bepergian, mereka akan keluarkan burung dari sangkar. Mereka akan keluarkan burung dari sangkarnya. Bila burung yang dikeluarkan dari sangkarnya terbang ke sebelah kanan, maka mereka akan teruskan safar mereka, pemergian mereka. Mereka akan teruskan musafir. Tetapi apabila burung yang dikeluarkan dari sangkar terbang ke sebelah kiri, mereka tangguhkan pemergian, tak jadi pergi. Karena burung apabila terbang ke arah kiri, itu membawa makna sial. Membawa makna bila pergi juga atau musafir juga, niscaya akan terjadi perkara-perkara yang tidak diinginkan. Mungkin accident. Mungkin kalau pergi dengan kapal, kapal akan karam. Pokoknya celaka, tak akan selamat sampai ke destinasi. Kalau burung yang dikeluarkan dari sangkar terbang ke sebelah kiri. Kita baca. Perkataan tiara atau tatayur diambil dari perkataan tayron, iaitu burung. Menurut kepercayaan orang-orang Arab jahiliyah,
Jika mereka akan mengadakan safar atau perjalanan, maka mereka terlebih dahulu akan melepaskan burung. Jika burung terbang ke arah kanan, maka mereka akan merasa gembira karena itu memberi isyarat bahwa perjalanannya akan lancar dan selamat dan akan membawa keuntungan. Kalau safarnya itu untuk bisnis, akan menguntungkan. Kalau burung tersebut yang dilepaskan dari sangkar terbang ke sebelah kanan, jika burung tersebut terbang ke arah kanan, maka mereka akan merasa gembira karena memberi isyarat bahwa perjalanan mereka akan lancar, selamat dan membawa keuntungan. Tetapi jika sebaliknya burung tersebut terbang keluar dari sangkar ke arah kiri, maka mereka akan bersedih hati. Mereka sedih karena itu menunjukkan atau pertanda musibah yang akan menimpa mereka, dan selanjutnya mereka akan menangguhkan pemergiannya. Nah, mengambil sempena perbuatan inilah, maka muncul istilah tatayur atau tiara. Islam melarang keras umatnya melakukan tatayur atau tiara, karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dengan begitu jelas dalam hadis sahih menurut Imam At-Tirmizi. Apa dia bunyi hadis Nabi? At-tiyaratu syirkun. At-tiyaratu syirkun. Tiarah itu adalah syirik. Tiarah itu adalah syirik. Nabi yang cakap. Cuma jemaah yang tak faham. Apalah Ustaz Abdullah ini? Sikit-sikit syirik. Sikit-sikit syirik. Kita bukan bercakap sesuka hati. Ini rujukannya. Malah kita dilabelkan pula dengan labelan-label. Mengajar ajaran sesat lah, mengajar ajaran songsang lah, wahabi lah. Semua yang menuduh itu bagi pandangan Ustaz pribadi, insan-insan yang jahil. Minta maaf. Walaupun yang bercakap itu seorang ustaz. Jahil terhadap hadis Nabi. Kita bila mengajar agama mesti profesional. Referensi Al-Quran, referensi rujukan utama Islam adalah Al-Quran dan Sunnah. Nabi memberi jaminan, taraktu fikum amraini in amsaktum bihima lan tadillu abada. Al-Quran wa sunnati. Aku tinggalkan pedoman untukmu dua. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Itu Quran dan sunnahku. Berdakwah mesti kepada kebenaran. Al-haq. Wa tawasaw bil haq. Semua manusia dalam kerugian kecuali orang yang ada beriman. Alladzina amanu. Orang yang beramal saleh. Wa amilus salihati. Wa tawasaw bil haq. Kalau ingin bebas dari kebenaran, ingin bebas dari kerugian, kita mesti menyampaikan al-haq. Dan al-haq itu segala yang datang dari Allah, segala yang datang dari Rasulullah. Ayat 147 dari surat Al-Baqarah, Allah berfirman, Al-haqqu mir rabbik, fala takunanna minal mumtarin. Yang hak itu datangnya dari Tuhanmu. Oleh sebab itu jangan kamu ragu-ragu lagi. Okey. Nah, hari ini Pak Ustaz, tak ada orang-orang yang melepaskan burung dari sangkar.
Jadi dalam konteks hari ini, apa itu tiarah, Pak Ustaz? Ini yang kita ingin perkatakan. Antara lain sebagai contoh kepercayaan kenan. Bila orang yang sedang hamil, boleh makan ini, tak boleh makan itu, pantang ini, pantang itu. Nanti apabila dilanggar pantang itu, anaknya akan cacat. Akan terjadi keguguran. Itu termasuk tiarah. Apabila ingin musafir, lalu baru saja keluar beberapa batu menuju destinasi, tiba-tiba terlanggar kucing. Langsung balik. Karena beranggapan terlanggar kucing ini adalah isyarat tidak elok. Kalau diteruskan akan mendatangkan musibah. Itu tiarah. Oh, pada bulan-bulan tertentu tidak boleh membina rumah. Bila rumah dibina pada bulan-bulan tertentu, tak akan selamat rumah itu didiami. Begitu juga hari perkahwinan. Bulan perkahwinan, tak boleh. Seperti di zaman jahiliyah. Tak boleh kahwin pada bulan Syawal. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk membantah kepercayaan tersebut, baginda justru kahwin dengan Aisyah pada bulan Syawal. Abdullah Yasin kahwin juga pada bulan Syawal. Alhamdulillah, so far so good. Ada 5 orang anak, ada 13 orang cucu. Kita tak percaya ada bulan-bulan tertentu bila kahwin tak akan kekal perkahwinan itu. Itu semua adalah tiarah. Percaya pada angka-angka tertentu. Angka 13, angka sial, tiarah. Oh dia. Jadi tiarah dalam pandangan Islam menghubungkan sesuatu peristiwa dengan bencana yang akan menimpa. Itu tiarah. Bagaimana kepercayaan setengah orang tua bila ingin bepergian, lalu begitu keluar daripada pintu untuk pergi, langsung bersin. Jangan teruskan pergi. Jangan pergi, itu satu lambang sial. Nanti tak akan selamat sampai ke destinasi. Percaya bahawa bersin ketika meninggalkan rumah akan membawa bencana atau sial atau musibah, tiarah. Dan kata Nabi, tiaratu syirkun. Tiarah itu adalah syirik. Masih banyak dalam masyarakat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi jika ada perasaan murung atau gundah mengenang masa malang, nasib malang, musibah yang akan menimpa tan laki atau bad luck yang dikaitkan dengan hari-hari tertentu, bulan-bulan tertentu, angka-angka tertentu, ucapan-ucapan tertentu, orang-orang tertentu dan lain-lain seperti keyakinan, kenan bagi orang yang hamil, kesialan angka 13, bulan-bulan tertentu tidak elok mengadakan walimah atau perkahwinan, membina rumah tak elok pada bulan-bulan tertentu, maka contoh-contoh itu boleh dimasukkan dalam tiarah. Masih wujud dalam masyarakat. Tanpa mereka sadari. Tanpa mereka sadar. Tiarah dihukumkan syirik.
karena mengaitkan musibah yang menimpa kepada selain Allah. Padahal rukun iman yang keenam, apa saja yang menimpa kita, baik atau buruk, semuanya daripada Allah. Itu keyakinan yang betul. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah berkata, apabila kamu ada perasaan tiarah, sesuatu akan membawa kesialan, bersin umpamanya, telanggar kucing umpamanya, kamu hendaklah teruskan pemergianmu sambil membaca doa. Doa itu Ustaz ada tulis pada muka surat 72. Allahumma la ya'ti bil hasanati illa anta wa la yadfa'u sayyiati illa anta wa la haula wa la quwwata illa bika. Artinya, ya Allah, tidak ada yang dapat mendatangkan kebaikan kecuali Engkau. Tidak ada pihak yang dapat menghalang musibah menimpaku kecuali Engkau. Tidak ada daya aku, tidak ada kekuatan aku kecuali dengan izin Engkau, ya Allah. Kata Nabi, bila ada perasaan seperti itu, teruskan perjalananmu dan baca doa itu. Niscaya musibah tidak akan menimpa kau. Ini dia doa yang dapat melindungi kita dengan izin Allah. Nah, yang terakhir yaitu kepercayaan perbintangan. Kegunaan bintang ada 3. Di dalam Islam, bintang ada 3 kegunaannya. Yang pertama, lampu penghias langit. Bintang yang gemerlapan, dia sebagai lampu penghias langit, itu satu. Yang kedua, bintang juga menentukan arah angin, barat ke, timur ke, selatan atau utara atau tenggara, semuanya ada kaitan dengan bintang. Sebabnya ada bintang timur, ada bintang barat, ada bintang biduk, ada bintang pari. Kita pernah belajar ilmu perbintangan. Itu kegunaan yang kedua, untuk menentukan arah angin. Yang ketiga kegunaannya, kegunaan bintang adalah untuk merajam syaitan yang ingin mendengar rahasia di dalam Lauh Mahfuz. Itu sebabnya mengapa kita mohon perlindungan kepada Allah dengan menyebut a'udzubillahi minasyaitanir rajim. Aku berlindung kepada Allah daripada gangguan syaitan yang direjam. Direjam itu, perejam itu adalah bintang atau tahi bintang. Itu kegunaan bintang ada 3. Ini boleh kita lihat di dalam surat Al-Mulk, juga boleh kita lihat di dalam surat Al-An'am. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang ilmu perbintangan tersebut. Di dalam sabdanya, apa kata Nabi? Maniktabasa syu'batan minan nujum faqad iktabasa minas sihri zada ma za. Barang siapa yang mengambil panduan satu cabang dari ilmu perbintangan, maka itu maknanya ia telah mengambil satu cabang dari ilmu sihir dan bertambah selama ia bertambah.
Ada orang yang mengaitkan bila awak lahir bulan ini, oh itu alamatnya awak akan begini dan begitu. Tapi bila awak lahir pada bulan itu, awak akan beruntung. Bila awak dilahirkan pada bulan itu, awak akan mengalami nasib buruk. Keyakinan seperti itu boleh membawa kepada sihir, kepada syirik. Ini bagaimana sabda Nabi, hadis riwayat Ibnu Humaid, "Inna mimma akhafu ala ummati at-tasdiqa bin nujumi wa takdziba bil qadar." Cuba dengar baik-baik terjemahan hadis. Sesungguhnya di antara perkara yang aku paling takuti menimpa umatku, kata Nabi. Apa yang Nabi sangat bimbang, takut menimpa umatnya, yaitu membenarkan ilmu ramalan bintang dan mendustakan takdir. Itu kata Nabi, ilmu yang aku paling takuti, termasuk ilmu perbintangan. Hadirin dan hadirat, adapun menjadikan bintang sebagai panduan untuk menentukan arah yang dituju dalam safar, di darat atau di laut, tidaklah mengapa. Tak. Sebab memang di antara kegunaan bintang untuk menentukan arah angin. Sebagaimana kita Nusantara, arah kiblat kita adalah ke arah barat, sedikit ke kanan. Itu juga ada kaitannya dengan bintang. Ibnu Rajab berkata, ilmu perbintangan yang diizinkan oleh syarak ialah ilmu taisir, bukan ilmu ta'thir, bukan ilmu ta'thir. Sesungguhnya ilmu ta'thir adalah batil. Meyakini bahawa bintang-bintang tertentu dapat memberi kesan ditimpa musibah ke atas seseorang, keyakinan macam itu tak baik walimah pada bulan itu, tak baik dirikan rumah di bulan itu, tak baik kahwin pada bulan itu. Itu dia termasuk kepahaman yang batil, yang salah. Nah, terakhir, selain dari 5 contoh di atas, apa dia? Sihir, tangkal, apalagi perbomohan, apalagi tiara, apalagi perbintangan. Selain contoh yang 5 itu, juga termasuk ke dalam tiara bila ada keyakinan seperti ini. Apa dia? Antara lain, kepercayaan terhadap kandungan surat berantai atau SMS berantai. Dulu kan ada surat berantai. Siapa yang dapat surat berantai ini, dia mesti sebarkan kepada 10 orang lain. Kalau tidak, dia akan sakit. Keyakinan macam itu juga boleh membawa kepada tiar, perbintangan, yang boleh membawa kepada rosaknya akidah. Termasuk juga boleh merosakkan akidah bila kita bernazar pada selain Allah. Nazar adalah ibadat. Ibadat mestilah karena Allah. Kalau saya sembuh dari penyakit ini, saya akan sedekah sekian ringgit atau sekian juta kepada orang miskin, kepada fakir miskin, kepada rumah anak yatim. Itu lillahi ta'ala. Kepercayaan kayu koka
sebagai penyelamat atau pelindung. Kayu dikatakan sebagai pelindung. Dia termasuk perkara yang boleh merosakkan akidah. Yang keempat, mengambil berkat kepada benda-benda tertentu. Berkat adalah milik Allah. Minta keberkatan mesti kepada Allah. Jangan minta berkat kepada tuan syekh. Jangan minta berkat kepada tuan guru, pada kiai. No. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Segala penghormatan, segala keberkatan, segala kesejahteraan dan segala keberkatan adalah milik Allah. Segala kebaikan adalah milik Allah. Lillah. Yang kelima, percaya, pelesit, jembalang, ilmu kebal, silat dengan bantuan jin. Semuanya itu boleh merosakkan akidah. Yang keenam, menyeru nama wali-wali tertentu ketika berdoa, padahal wali itu sudah meninggal dunia, juga boleh merosakkan akidah. Sebagaimana ucapan berkat Syekh Abdul Qadir Jailani, berkat Syekh Badawi, berkat Syekh Sanusi, berkat Syekh Rifai, ya Allah kabulkanlah, juga boleh merosakkan akidah. Sebab kita disuruh supaya menyebut nama Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Wadud, Ya Aziz, Ya Muqit, Ya Hakim, Ya Alim. Bukan dengan menyebut nama-nama wali-wali. Itu pun boleh merosakkan akidah. Dan satu lagi, keyakinan kononnya roh orang mati boleh balik ke dunia, melihat anak cucu. Padahal mereka sudah berada di alam barzakh. Sedangkan barzakh itu maknanya tembok yang tak boleh ditembusi. Sila baca buku ini. Ustaz kira cukup setengah jam pembahasan kita.